Eglen, ögren! Balaçıqlar, bugün biz ne yapacaqmız? Kösterişikni. Yahşı, bunıñ içün bizge ne kerek? Tutqal, renkli karton, maqas ve qalem. Güzel, başlayıq o zaman. Balaçıqlar kartonğa elçiklerni qoyıp, parmaçıqlarnen elçiklerniñ resimlerini yapalar. Şimdi ise yapqan resimlerimizni maqasnen kesmege tırışamız. Balaçıqlar bu işni yapqanda maqasnen çalışmağa ögreneler, belli bir sızıq üstünden kesmege tırışalar ve böylece öz alışqanlıqlarını, bilgilerini inkişaf eteler. Balaçıqlarımız işlerini bitirdiler. Aziz İhsan, siz ne yaptıñız? El şablonlarını kestik. Kestiñiz. Nuriye Sultan, endi olarnı ne yapacaqmız? Yapıştıracağımız. Yapıştıracağımız. Qana, keliñiz, nenen yapıştıralar? Tutqalnen, e? Tutqal. Aydı, başlañız. Mına böyle kâğıtqa yapıştıramız ve üstünden basamız. Mına böyle renkli tereçikler bizde oldı, küz terekleri. Küz tereçiklerini yapmağa begendiñizmi, balaçıqlar? Ya. Ya bizde o tereklerde nasıl renkler bar eken? Kim aytacaq bizge? Qırmızı, sarı, Güzel. portaqal, yeşil. Ve Qaverengi. Qaverenkli, maşallah. Güzel. Balaçıqlar kene iş başında. Ne yapacaqsıñız kene? Kösterişikni. Bunıñ içün sizge ne kerek? Eski disk. Plastilin. Eski disk. Daa da? Ve plastilin. Ve plastilin. Aydı, başlañız o zaman. Mavı plastilin keseçigini alıp, onı diskniñ üstüne yerleştirmek kerek. Yani diskni bütünley mavı plastilin ile qaplamaq kerek. Disklerimiz plastilin ile qaplandı. Endi üç tane qara renkte keseçik alamız ve olardan uzun tayaçıqlar yapamız. Plastilinden çoq tögereçikler yapıp, olarnı disklerimiz üstünde yerleştiremiz. Tögereçiklerimiz yerleştirildi, endi olarğa basamız. Qana, başlañız, balaçıq. Basamız ve tüpke biraz çekemiz. Böyle etip, balaçıqlar parmaçıqlarnen çalışalar, parmaçıqlarını inkişaf eteler. Mına böyle biz köstereçiklerni yaptıq. Biz bitirdik! Plastilinen oynamaq pek meraqlı. Maşallah!